¿Cómo realizar una auscultación cardíaca? Bueno, el primer foco de auscultación se va a encontrar en la zona de la válvula aórtica en el segundo espacio intercostal derecho por el borde esternal. El segundo foco de auscultación cardíaca se va a encontrar en la zona de la válvula pulmonar, la cual se localiza en el borde esternal en el segundo espacio intercostal izquierdo. El tercer foco de auscultación cardíaca lo vamos a palpar en la zona de la válvula tricúspide, la cual se va a localizar en el cuarto espacio intercostal izquierdo al mismo nivel de los demás, o sea, por el borde esternal. Y por último, el cuarto foco de auscultación se va a localizar en la zona de la válvula mitral, que se encuentra a un nivel del ápex cardíaco en el quinto espacio intercostal izquierdo, a un nivel de la línea media clavicular. Ese es el sonido natural del corazón y es originado por el cierre y apertura de las válvulas y es audible en todos los focos. Para continuar, les explicaré que existen 4 tipos de ruidos cardíacos. El primero se produce por el cierre de las válvulas tricúspide mitral debido a la sístole ventricular. El segundo se produce por el cierre de las válvulas aórtica y pulmonar debido a la diástole ventricular. El tercero se suele escuchar en algunas ocasiones, ya que generalmente se escucha en los niños que presentan patologías y se trata de un ruido diastólico que ocurre después del segundo tono y tiene una frecuencia muy baja, que es causado por el llenado brusco del ventrículo. Y el cuarto es el menos frecuente y suele tener un significado patológico, ya que es un ruido presistólico que se escucha antes del primer normal y se debe a la vibración producida por una contracción auricular contra un ventrículo poco distensible.